Universidade Dili prontu hatún propinas ba estudante sira, maibé governu tenke fó subsídiu permanente ba sira. Vise-Reitór Asuntu Akadémiku UNDIL, Hugo Lourenço da Costa, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, liga ho desizaun governu nian, liuhusi Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, ne'ebé husu ba universidade privadu sira atu redús osan propinas ba estudante sira. Portantu, Universidade Dili seidauk hetan subsídiu ruma husi governu anteriór, no durante ne'e, Universidade Dili moris rasik ho rendimentu ne'ebé kontribui husi fundadór sira, no mós husi osan propinas estudante sira-nian. Nune'e la taka dalan ba UNDIL atu redús osan propinas estudante sira-nian, bainhira governu fó ona apoiu subsídiu permanente ba sira-nia universidade refere. UNDIL ne'e universidade privadu ne'ebé mak harii husi membru fundasaun. Durante ne'e esperiénsia Universidade Dili ne'e maka seidauk hetan apoiu ida husi governu anteriór, husi prosesu tomak, husi 2002 mai, ita seidauk hetan apoiu subsídiu ida husi governu. Entaun, Universidade Dili moris rasik husi rendimentu rua. Ida mai husi fundadór sira-nia kontribuisaun, ida mai husi propinas ne'ebé maka durante ne'e universidade hatuur ona. Liga ba Ministériu Ensinu Superiór, hanoin dehan katak atu redús propinas, ami Universidade Dili nian kedas atu apoiu governu nia desizoens, kuandu governu fó subsídiu permanente ida, hanesan mós governu halo ba UNTL. Nune'e ami eskola gratuita. Porque governu maka aloka hotu, ami-nia, ami o reitór, o fundasaun sira, jere de'it, organiza de'it, sira governu hanesan reguladór, regula ami, kontrola de'it, ami la'o tuir sai Dili, durante ne'e, depende de'it ba fontes orsamentu ne'e mai husi fundasaun sira, no mós husi estudante. Ami konkorda, se ministru dehan katak fó subsídiu, kada tinan sira fó ami hira, lalika boot hanesan UNTL. Sira kada tinan sira fó 1 ka 2 milhões ba ami jere, ha'u-nia ita bele fó eskola gratuita tiha ba estudante sira. Tanba sá? Intensaun ministru ne'e di'ak. Tanba sá maka audiénsia ne'e? Tanba ministru hanoin dehan katak redús ami-nia propina sira para bele ema hotu-hotu bele asesu ba edukasaun. Ami konkorda redús, mas ho kondisoens. Kondisoens katak governu fó subsídiu ida, kada tinan lalika boot, 1 ka 2 milhões de dólar por ano. Entaun, ami jere, governu kontrola de'it, governu tau ninia estandarte mai, saida maka ami halo, ida maka bele, ida maka labele, ami ezekuta. La'ós ne'e de'it, universidade mós prontu atu oferese eskola gratuita ba timoroan sira, maibé governu tenke fó subsídiu ba UNDIL, hanesan mós ho UNTL nian. Enkuantu iha Universidade Dili, osan propinas ba estudante sira por semestre hamutuk dolar 130. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.